بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنة، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Elhamdulillah. I zahvala e Allaheske Zil Dželal vel Ikram, salavati selami anaja upro amaro manglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Koga već o terne ange odluka te venčinen pe muslimansko, šerijatsko venčanje, so vikinela pe nikah, ondak akava ajeti so čitingjum le angleder, čitinela o imami, hem vakerela lenge, znači, akava i tano Bismillahi, e Allaheskere anavea, hem e pejgambereskere sunetea, rodaja taro Allahi izini te venčina tumen, hem te sklopinen tumen o terne o brako. O brako, šerijatsko venčanje, bizo dat, hem bizi daj taro terne, našti sklopinela pe o brako. Mora o phure, o roditelja te den izini i te sklopinel pe adava brako šerijatski. Trebela duj svedokija. O svedokija mora te potvrdinen deka pendžarena len, hem deka ola ka oven svedokija bašo mehri so ka rodel o babaako, so ka rodel i bori. O babaako pripadinela e bojrake, e terne bojrake so ka venčinel pe. Odova značinela o mehr pripadinela e bojrake, a na pripadinela nikaske javereske. Znači, o šerijatsko nikah hem o životo e muslimanengoro, znači, o dat na sminela adala pare te trošinel len, hem te kinel peske leske potreba so trebela. Znači, mora adala pare, adava mehr so ka avel, dela pe e ternjake. Hem čhivela pe lake ki banka, soske andžak so tajsa lakoro životo na džanela pe savo ka ovel, pa te ovela za izdržka lakere pare, adava lake zaslužinela oj so ovela peske bori, hem lake tane adala pare. Molinaja e Allahe Zul Dželali vel Ikram, o Allah Dželle Šanuhu te del amen hidajeti, inšallah, hem te kera so poviše šerijatska nikjaha, hem nikad nane kasno, sekogaš šaj te keren nikjah i tumenda so sien 10 berš, 20 berš ko brako, šaj te vikinen jekhe imame, hem te venčinel tumen ki halali te ovel tumaro brako. Soske, tumare čhave, ako na sien venčime, tumare čhave ko pilja ovena tumenge khere. Adaleske molinaja e Allahe Zul Dželali vel Ikram te oprostinel amenge hem te venčina amen so posigate, so počabuko ko Allahi, te ikljova parne moja. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve tebareke smuke ve teala džeduke, estagfiruke ve etubu ilejk.